Ndawuze ndithi ndizihlelele ke apha ndizipholele kamandi nengcoso yam kuthi gqi mosquito yembaleki yenesiyali se-aplayele uba sisimenxe of the long weekend. Abanye abantwana bonwabile bayasela andimazi yeni buyawuphuma nini ekhabhathini ethe phithi ndim njengeweekend. Ndiyabona uba mntakabawo uzama undirekruta u-indenial ke nake kuningi kuthethwa naye. Majida akwi-LGBTQ plus community. Kutheni ungasifaki wena? Ifana nentwaso mozilando leya noma ungazulisa uthini yona ikufuna. Andikubonani kunjani. I'm good. I leave the come fetch your people for ndinomniki quick course yedzumdzuruzum but ke asikho lapho namhlanje guys. Ndiya-understand yo life unzima ne-temptations zinintsi phandle lapha but yeyi basop imali eshwatulelweyo otherwise sawudibana nawo songumaqwayipile ongasasheviyo nocheva. Andipeni imali ocheba. Ifake ku-Capitec bodiya please. Into ayenzayo wambe khuza yedwa qha kule Cape Town. Yo. Ekapa. Next thing uzahambe khwazi igama lalasisintoshe because kaloku wayitya kakubi imali ye-Air Force eziphefumlayo. Jiyeni ublame ikapa apha yenza ngafokole iCape Town nguye ufike waziplaya big ne-small town. Ufana nje nezazimenxe zithe gabhu ngenzefti kule nto yolokhi iprofile kulaa lali ingufacebook zisivalela ngaphandle kodwa zikhiphe ngaphakathi. Yinto lingaka ilokhisa iprofile umbini obambi ifowunini. Ifana nje nodlala u-hard to get mosilando kodwa uyazazi uba you are hard to want but ke asikho lapho namhlanje man guys. The whole fucking Jani ilala ngepilisi ze-stress uthi hayi ndizitya xa ndizawuflya ngalaa voice yakhe ke ndithi pewu i-red flag kwaleyo because ijani ayibhabhi but ke ngumntu naye omjita man yo akazungayiromoli ke loo attention nyana for le show yakhe izabe iseqonce.